misa tamu pu ngeni, i Reverend Father Nolasco Fernandez. Mitipun tamu pu ngeni, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, malugud ya ing Apung Ginu. Ing Dios a malugud kekatamu, mibait ya, meging tau ya. Ing Dios meging tau ya, ban kanita itamung tau, maging kawangis taya. God became man, that man might become like God. Uling itamu lelangan na katamu ning Dios king keyang wangis, kailangan akawangis taya ing Dios. Lawan taya i Kristo, apusan taya, makiwangis tamu king Dios a meging tau. At bang kanita lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Makapagmulala ing pamaglalang mu king tau, at lalu naman pagmulalan ing pamanatbus mu keya. Makapakiwangis kami sanang lalu at miyagum king kadiosan ning bugtung a Anak mu, ngening ya biryan nang mekiwangis at mekiyagum king maluka ming pangatau. Ya ing mabibie ampong mag-ari kagum mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kasanting rang daramdaman karing bunduk ding takbang na ning magdalang mayap a balita. A mamamalita tungkul king kapayapan, magdalang tula, mihahayag kaligtasan, at mamalita king Sion. Ing Dios mu ari ya, makiramdam ka. Ding magbante mu masigla la, agnan-agnan lang kukulyo mitmung tula. Uling karing sariling mata ra, atatangalan de ing Ginu, ngening magbalik ya king Sion. Agnan-agnan kayung kulyo king tula, ikayung lasak-lasak nang bale at pader ning Jerusalem. Uling pematulan ne ning Ginu ing balen na, at inatbus na ne ing Jerusalem. King tatangalan da ring bangsa, lilislis ne ning Ginu ing banal na a takde. At ding sablang sepu ning labuad, akit da ing pamagligtas ning Dios tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang sepu ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ring makapagmulala nang dapat, king sarili nang upaya, king banal nang sikanan. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ya ing migdalang kaligtasan, ing Ginu pepakit na ing kaligtasan na. Lintad na ing katuliran na karing bansa, e na kakalingwan ing lugud ampong katapatan na king meto bale nang Israel. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Purian meng mitmung tula ing Ginu, o meto labuad, ikulyo ampon idalit mu ing tula mu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Midalit kang kapurian king Ginu, bagayan mu king alpa, bagayan mu king malambing a tigtigan, kambe ring trumpeta ampon tambuli, kulyo ka king tula king arapan ning Ginung Ari. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King milabas a panaun, ing Dios migsalita yang maralas at king miyayaliwang paralan karing pipumpunan tamu king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, king sarili tamung panaun, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning Anak na. King kapamilatan na ning Anak, ing Dios lelangan na ing meto sikluban, at iya ing pinili nang pagkalubanan king sabla-sabla king tauling aldo. Iya ing maslag nang sala ning ligaya ning Dios. Iya ing ganap nang larawan ning kadiosan na. Ing magmantini king sikluban kambe ning mayupaya nang amanu, at ngening ikua na nang asintang ing sablang dungis a pasari ning kasalanan. Migbalik ya king lugal na karin banua king wanan ning kakamal-kamalan. Inya ngeni, makapaigit yang e palak karing anghel, antimo nung makananu yang mimigit e palak kesa king lagyu na, ing lagyung kimtan na. Ing Dios kapilan man e na pa sinabi kenu pa man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging tata mu ku," o kaya, "Aku ing maging tata na, at ya ing maging anak ku." Antimurin, inyang tutuburan na ne ing pangane na kaniti king yatu, nganang sasabi, "Ding sablang anghel ning Dios sukat lang samba keya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Sinlag ya kekatamu. Mekayu keni, ikayung sablang bansa, at samban ye ing Ginu. Uling king aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang kamumulan, atyu ne ing Amanu. Ing Amanu, kagumnan ne ning Dios. At nung nanu ing Dios, makanyan ya ing Amanu. Ibat pa king kamumulan ing Amanu, makayagum na ne ning Dios. King kapamilatan ning Amanu, lelangan ne ning Dios ing sablang bage. Nanu man king melalang alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu ya kaya ing bie ning sablang mepalyari, at ing bie a ita ya ing milyaring sala para karing tau. Metung a salang maslag king dulum, at ing dulum e ne adaig ing sala. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala, ban keta king kapamilatan ning patutu na, maniwala la ring sabla. I Juan mismu aliwa ya ing sala. Nune dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala. Ing Amanu ya ing tune sala, daratang keti king yatu, at babie sala karing sablang tau. Atyu ne ing Amanu keti king yatu, ing yatung lelangan ning Dios king kapamilatan ning Amanu. Dapot e ne akilala ning yatu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kabalen na. Makanyan man, atin mapilan a tinanggap kaya, at sinalpantaya la king lagyu na. Kareti, binye na ing karapatan a maging anak na la ning Dios. Meging anak na la ning Dios, e king paralan a natural king tau, e king pita ning tau, e king dapat na ning lalaki, nune mengabait la king Dios. Ing Amanu meging yang tau, at mabibie ya busal tamu. at ikit tamu ing kamalan na, kamalan a mangaintulid mung bukud kaya. Antimong bugtung nang anak ning Ibpa, mitmung lugud at katapatan, lilto ya i Juan a minie patutu tungkul kaya. At anti keni, ing kukulyo ampong panaral na. Iti ya iting amanuan ku kanitang ngakung sinabi, ing datang kaybat ku maigit ya kanaku, uling bayu ku pa lilto keti king yatu, ya atyu ne. King kamatutuanan, king ganap nang lugud, itamu ngan tinggap tamu. Wa, itumpang babo ing kalam a pigkalub na. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na at katapatan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Kapilan man ala pang menakit na king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak, ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Merry Christmas pu kekayu ngan. Deta mung sinimba, ilang malyari tamung pugayan, Merry Christmas. Christmas is Christ at Mass. I Kristo king misa. Nya nung e ka sinimba, mengan kang bibingka, ngaku pin, ing sabian yu karela, Merry Bibingka. Amen. Merry Putu Bumbung. Uling e la sinimba, makananu mu nga sabing Merry Christmas, Christmas, Christ at Mass, i Kristo king misa. Nya e me apugayan Merry Christmas, uling e ne man sinimba. At bakit pu banwa-banwa pagmasusyan taya ing pangabait na ning Ginu? Tandanan taya pu, Christmas is all about God's love, ing lugud na ning Dios. Nandin pung datang ku keta, belita da ri Brother Renz ampo i Reverend John, king nabengi kanu atin lang bilbal a salamin ketang parking area tamu, menikwa lang pera ding kawatan. O reta reng alang lugud. Detang menako ala lang lugud deta. Anya pin pu kabang ating taung alang lugud, kailangan tayang pagmasusyan ing Paskung pangabait na ning Ginu. Uling ing Pasku, tungkul ya ngan king lugud na ning Apung Ginu. Karetang menako nabengi, sabian yu, Merry Mapanako. Amen? Makanyan pu, ne? Nya kabang ating malilyaring makanyan, lalu tamung pagselebran ing Pasku. Uling ing Pasku, Christmas, ing Dios tinipa ya. Ing Dios a malugud kekatamu tinipa ya. Tinipa ya bang kanita maging tau ya. God became man that man might become like God. Bang kanita akawangis ta ing Dios, ing Dios lugud ya. Kailangan pu lugud tamung kalupa na ning Dios, inya pin tinipa ya. Ban kanita iligtas na katamu, makananu na katang dinan kaligtasan, apusan taya ing Dios a meging tau. Nung makananu yang linugud, makanyan tamung lugud. Ngeni pa pu sasabian ku na kekayu, deta mung biasang lugud, kalupa nang Jesus, ila mung miras king banua. Nya kailangan lugud tamu. Ing lulugud nganang San Juan, kakilala ne ing Dios, at ing lulugud, anak ne ning Dios. Amen? Lawan yu ne ing siping yu, lulugud ya yan o ali ya? Lupa yang e lulugud. E? Nya kailangan pu lugud tamu, ulit-ulitan ku, deta mu pung lugud, makiwangis kang Kristo, ila mung miras king banuang. Ing tau, lawen ye pu, itamu mung lelangan na ning Dios a inubug na. Ding ing e gana-ganang lelangan na, sabian na mu, "Let there be light," there was light. "Let there be mountains, trees," sabian na mu, lunto. Pero ing pangalalang na ning tau, kinangwa yang gabun kaybat inubug neng tau, kaybat pengisnawan na ne, mikabie ing tau. At ngana, ulit-ulitan keng libru ning Genesis, "Let us make man into our own image and likeness." Lalangan taya ing tau king wangis tamu. Lawen yu pu, since the very beginning, sinabi na ning Biblia, "Let us." Let us make man, plural ya pu. Buri nang sabian, atyu ne kanita ing Dios Ibpa, atyu ne ing Dios Anak, atyu ne ing Dios Espiritu Santo. Uling nung Dios Ibpa ya mu, sinabi na sana, "I will make man into my own image." Pero sinabi na, "Let us." Atyu ne pu ing Santisima Trinidad. Nung let us make man into our own image and likeness, makiwangis tamu keng Santisima Trinidad. Mikakalugud, misasanmetung, metung yang pamilya, nung makanyan, makiwangis tamu king Dios, king pamilya na ning Dios. At ing kayung pamilya, kailangan makanyan mu naman pu, mikakalugud, misasanmetung. Na bengi ing ebanghelyo, ing mebasa pu i San Lucas, Ebanghelyo nang San Lucas. Pota pung munta ko kareng pisamban, atilu retang four evangelist, makalarawan la. Matthew, Mark, Luke, and John. Tauli ya pu ing kang San Lucas. I Mateo, ing sinulat na just to summarize, Matthew wrote what Jesus said. Nung nanung sinabi na. I San Marcos, ing sinulat na what Jesus did. So, i Mateo, nung nanung sinabi nang Jesus, ing sinulat na. Just to summarize, ne pu, kaybat i San Marcos, ing sinulat na, nung nanung gewa nang Kristo. At i San Lucas, nanung sinulat na, what Jesus felt. Nanung penandaman na, uling i San Lucas metung yang doktor, at ing katataulian pu i San Juan, ing kapat ebanghelista, ing sinulat na oini. I Jesus talagang Dios ya a meging tau. Bakit pu makanyan ing sinabi na karetang karelang logo o emblem, atin la pung larawan deni, atin lang logo. Ing logo nang San Juan, agila ya. Nanu ing agila? Ing agila pu kanu, metung yang lelangan ning Dios ini, metung yang ayup. Ing agila, ya mu kanung makalawe king aldo. Arapan ing aldo kaybat malyari neng lawan diretsu kareng mata na ing aldo. Itamu pu e taya lawe ing aldo, le? Mabulag ka. Pero i San Juan linawe ne, at ikit ne pu kanu through revelation, e? Revelation, buri nang sabian, pepakilala ne ning Dios. I San Juan Ebangelista, ya mung sinulat na i Jesus, metung yang Dios at meging tau. God, Jesus who is God, became man. Became man. Ote meging asu. Ote meging damulag. Lawen taya pu talagang ing Dios kaluguran na katamu. Ing Dios meging tau ya. Kekatamu ya, itamu lelangan na ning Dios, itamu mu ing mekiwangis king Dios. Uling atin tang isip. Deng aliwa nang lelangan ala lang isip. Nya deng manaku ala lang isip. Deng mikakasala ala lang isip. Uling mabibie la keng dalumdum. Inya pin kailangan datang ing sala, ya pin i Jesus. Ing Dios tinipa ya, ing Dios meging tau ya, ing Dios lugud ya. Nya ngeni pu lawen tamu nung makananu ing linugud ing Apung Ginu, ngaku pin. Uling manibat inyang mikasala la di Adan ampo i Eva, ing kasalanan linaganap. Anggang ngeni pu ating kasalanan. Anya pin, ing Dios tinipa ya, meging tau ya. Ban kanita itamung tau pasibayu, akawangis ta ing Dios. Kailangan pu akawangis ta ing Dios. Uling lelangan na katamu king keyang wangis. Makananu yang linugud ing Dios? O ini pu ing tutuking kutang. Makananu yang linugud ing Apung Ginu? Lawen taya nung makananu ing linugud. Ing lugud, pane nang isipan ing kapakanan ning keyang kaluguran. Nya ikayung talasawa, lalaki, nung kaluguran me ing asawa mu, pane mung isipan nung nanung ikakayap na ning asawa mu, nung nanung ikaligaya ning asawa mu. Sung linugud ka, e mu isipan ing sarili mung kapakanan. Potang lulugud ka, ing pane mung isipan ing kekang kaluguran. E pu? Nya makanyan ing lugud. Ing Dios uling lugud ya, ing inisip na makananu keng iligtas ing tau. Makananu keng iligtas. Ing lugud, e ya makasarili, ing lugud, atin yang babie. Ing lugud, kakalingwan ing sarili na. It is what you can give. It is not what you can get. E tala kalupa reng manuk. Lawen yu pu reng manuk, kakabid lang kakabid. Ale? E makanyan ing lugud. Ing lugud, babie ka. Nya ing Dios, Ibpa, binie ne ing keyang anak. O ita pu ing lugud. Potang ing isipan mu, ing kapakanan na, ing kaligayan ning kekang kaluguran. That is selfless love. Kabang deng aliwa, kakabid lang kakabid nung nanung akua ra. Ing isipan da, that is selfish love. Nya pin ing Apung Ginu metung yang pialimbawanan, ing inisip na ing kaligtasan tamu. God so loved the world that He gave. Lawen yu na pu, that He gave His only Son. Uling kaluguran na katamu, inisip na nung makananu na katang iligtas. Tandanan tamu pu ing sinulat nang San Juan, i Kristo Dios ya a meging tau. Bakit i Kristo Dios ya? Nung tau ya mu, antimo ing sasabian da ring aliwang relihiyon, ing tau, e na katamu pu aligtas. Ing Dios ya mung makapagligtas kekatamu, inya pin i Jesus, Dios ya a meging tau. E taya pu pikakawan yan. Ing Dios malyari yang maging tau, pero ing tau e malyaring maging Dios. Makanyan pu ing sasabian da ring aliwang relihiyon. Anya pin anggang ngeni e la maniwala king Jesus Dios ya. Pero kekatamung Katoliko, i Jesus, Dios ya At ini pa keti king yatu, meging tau yang kalupa tamu, subali king kasalanan. Jesus took, nung baga ngana, he placed himself into our shoes. Meging tau ya. Ban kanita maging itamung tau, maging kawangis taya. So ing lugud, pane ning isipan nung nanu ing ikasaplala, nung nanung ikakayap na ning keyang kaluguran. Ing lugud, babie ya, atin yang darake, ing lulugud. At antimurin pu inyang binie ne ning Dios Ibpa ing keyang Anak, ngana ya kabud, God sent, gave His only begotten Son, His only, only. Kasakit na pu ning babie, potang ya na mu, e pu asubukan ita, ya da kabud ing pera mu, dinatang ya ing kekang inainak, bie me pa kaya. Ing lugud atin yang sense of sacrifice. Magsakripisyu ka para king kaluguran mu. Inya pin ing Dios Ibpa, ya kabud ing Anak na, binie ne pa. Ngaku pin pu ne, kekaming magpari, anyang magaral, kekaming pari, anyang magaral kami, dakal ke pu akayabe, ya kabud rugu ing anak da, kaybat magpari ya pa. Ikayu pu nung ya kabud ing anak yu, papagparian ya? Gyang dirit. Ya kabud, papagparian ke pa? Nya dimdam ku pu ita nyang magaral kami, ya kabud ing anak da, magpari ya pa. Nanung gawan da ring pengari, di-discourage do pu ring anak da. Anak, e na ka magpari, karugu kabud e. Nakananu re pang di-discourage, ngaku pin, potang magkwentu ku, discourage ding anak da. Anak, kasanting mu, magpari ka? Balamu ing pamagpari karin yang mangatsura. Pero e pu lalawan. Ne? O ita ating sakripisyu, magsakripisyu ka. Ing ikaligaya na ning kekang kaluguran yang pane mung isipan, kalingwan mu ing sarili mu. Nya ing Apung Ginu rugu, kalugud na kekatamu, binie na ing anak na, meging tau ya. From all eternity, Jesus is God. Manibat pa kanita, atyu ne karin king ligaya banua. Pero anyang pepakit na ing lugud na, ing lugud papakit mu, ing lugud papadama mu, e na mu sinabi ning Dios, "I love you." Anyang sabian nang "I love you," He proved it by sending His only begotten Son, Jesus, from all eternity. He was born in time. Buri nang sabian istung lulugud ka, atin time, atin kang oras king kaluguran mu. Nyang itang metung anak, dimdam ke pu itang metung anak, aldo-aldo i tata na magobra ya. Ing anak, dugo, buri na, kayabe na i tata na, ing anak, baramu keng isipan na i tata na, nung kaluguran na kung tatang ku, obat pane yang alayu, ala yang time para kanaku, ngana ning anak. Nyang misan kitnan ne ing anak, "Tang, magkanu waring kekang sweldu balang aldo?" ngana. O, sinabi na siguru, "1,000." Tang, tinipun ya ing anak, 1,000. O, ining 1,000, e na ka pa mu magobra, buri ku, akayabe ra ka. When you love, kailangan atin kang time. Ngana pin, makananu ing lugud nung ala kang oras? Nung makananu, makananu ita? There is no love if you have no time. And if you love, you must have time. Anya pin ing Dios, tinipa ya, mekiagum ya kekatamu, dininan na katamu oras. So, yan pu ing lugud, at kabang ating malyaring alang lugud, kabang ding tau e la mikakalugud, kailangan tayang pagselebran ing Pasku. Uling ing Dios papakit na kekatamu nung makananu ing lulugud. Nganang San Pablo, ing lugud e mamerhisyu. Negative ya pu, e ka mamerhisyu. Gewa ne naman positive, ing lugud gagawa yang mayap. Pane mayap, mayap para king ikakayap da ding aliwang tau. Nya kekayu pu, masayang Pasku kekayu ngan. Ing Pasku, o yan potang muli kayu, atyu no ring inaynak yu. Pota galang, sabian yu karela, Pasku, Pasku pa mu. Pasku, Pasku pa mu. Nung ala ko pung pera, i-bless ye ing kekayung inaynak, pangadi ye. Ita sanang lugud ya, kalupa nang Kristo. Amen. Ipasiag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ngeni, ding sablang sikoti ning yatu, atatangalan da ing mangabus nang upaya ning Dios, king kapamilatan ning Anak ning Nuan a Birhen, ing amanung mikatawan tau. Yampang tala reting pamasku tamung kayadwanan king Dios a Ibpa tamung malugud. Nga tamu pung makibat king balang kayadwanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban matula tayang apasiag ing pamanantabe ning Dios busal tamu, king kapamilatan ning Anak nang mikatawan tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king kapayapan ding sablang tau, ban akilala re ing sala a e na alu pigkapilanman ning dalumdum. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang makawale karing kaluguran da kaniting panaun ning Pasku, ban ing pungul ning Bethlehem, ilapit na la king makapasnong pali ning fiesta ning pamilya na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing pamilya tamung magmasusi kaniting masayang fiesta, ban kabang tatanggapan taya ing Talapangabus, akilala taya ne man at tanggapan karing pakakalulu na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. O Ginung Dios, king kalinisan ampong lugud, ing Anak mu beit ne ning Nuan a Birhen Maria, ing maluka mung alipan. Ilapit na la sana reting panalangin mi, arapan mu, ipanigapu mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan me sanang matula iting ain a yayampang mi keka, kaniting masusing aldo, maging dalan ne sana ning lalu ming pangalapit keka, at magsilbi ya sanang panapse mi king ganap ming kapanyamban. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkuman na ing mayayakit ming pangatau. Antimurin, ya a mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na isubli na king genapan ing sablang melalang, at ausan ning mibalik lalam ning pamagari mu ing taung dinayu na keka ning kasalanan. At ngeni, kambe ring sablang anghel, parangalan ampong pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi, ngamingan pupuri. Tune ka pin banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na. Birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at maligayang martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sana ngan ing pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing obispu mi, i Pasiano ing obispu emeritu mi, ding sablang obispo, pari, ampong diakono, relihioso at relihiosa, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan ding kekang tinipun, ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king kapamilatan na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami ampong pagsadyan mi ing panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing Ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong tanda ning lugud ta kang Kristo, iyagpang taya ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekatamu ngan. Jesucristo, ing Dios a meging tau, dapot e pa sapat ing maging tau ya, maging tinape ya pa para kekatamu. Tanggapan taya, uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpang mapamakalulu, ikaming magmasusi king aldo nang pangabait ning Talapagligtas ning meto ketawan, ing kamtan mi sana mismu keya ing ablas ning bie alang angga, anti ning ya mu rin ing pepasari king pangabait ming miyuman king dibinung bie mu, ya ing mabibie ampong mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Dakal pu salamat king kekayung pamanyimba, at antimo pu ing sinabi ku na bengi, potang kanta taya ing Ibpa mi, malyari ta nong tas ding gamat tamu, ne? Tutu pin pu, makanyan ing gagawan da reng aliwa, malyari ta la pung itas ding kekatamung gamat. At antimo rin ding makinabang, malyari kayung makinabang keng dila o kaya keng gamat. Pota pung makinabang kayu keng gamat, itas yu no man deng gamat yu. E, makanyan tas ya pu tulid na ning salu, e pu keng lalam. O, katawan nang Kristo, makapakanyan ya. Potang manyawad kayu, makanyan o makanyan? O, siyempre, tas yu reng gamat yu. E pu, nu naman makinabang kayu keng dila, kailangan maka-prayer position kayu. Balu mi na pu kanita na ikayu makinabang kayu keng dila. Pero nung keng gamat tambing kong makanyan, e ya mu pakasulung pota karatyan yu ku keni. E pu malyari ita, ne? Potang makinabang kayu keng dila, ding palwal yu, ing palwal yu dila, aliwa reng ipan. Ne? Ipan la ding papalwal yu. Potang bie keng makanyan, sagpangan de, potang kai, pati ing daliri, kiketan da. Ginu ku, aliwa na pu ing ostya ini, ne? O, pota sabian yu ba, atin yatang butul i Kristo, ngayu. E pu makanyan, ne? So, ing palwal yu ing dila, kaybat ibili mi ya king dila yu. Ngeni nung ala kong ipan, o ita ing masakit. So, makanyan pu ing pamakinabang, malyari keng palad, malyari pu keng dila. Ne? Dakal pu salamat kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, ban luguran at suyuan ing Apung Ginu. Salamat king Dios. Salamat king Dios.